Hello guys, hwnkhe buiyano kwbangmano comment khai swngbaikha. Mwnai Sanjana, mwnai Sanjana ni tang update sokpailiya hinwi. Hinkhe ang norok bai update sokpaini bagwi ang norokno update ri maya mwnai Sanjana ni. Hinkhe bono hinkhe tabuk Bombay o no HIMS hospital o phunugwi tong pho, dino no 20,000 pho, mane ek din no ta. Per day o 20,000 saute 20,000 bo hinkhe aswk khe nairiwi hinkhe to bahai khe nairilainai chwng hai kwrwi borok na. Dino se nwng 20,000 wngkha, o mai ang khe mane tamni sanani, dino se 20,000 wngkha, mar khaino chini bagwi hinkhe bar khaino kwbangma. Hinkhe abono mwnai Sanjana ni update hinkhe ta norok bo phaiya kon. Nini update rok phaiya ko ta wngya khe ang norokno sai khna rwkha mo. Hinkhe bui kwbangma ano comment khai saka Sanjana Debbarma ni update tang phailiya hinwi. Hinkhe bono tabuk Bombay ni HIMS hospital o phunugwi tongo. Hinkhe aro phunuk twtwi no bono Tata Cancer Hospital o bo tlangnai phuta bono ati hinwi chini Dara Pohor song rok sao ta. Hinkhe abono norok bini bagwi pray khlai tongdi kisa. Hinkhe bini bagwi pray khlai tongkha hinkhe Bhagwan no surikha hinkhe belai kheno hambai. Mane bini bagwi tong mwnai Sanjana ni bagwi. Hinkhe abono sana muchungo, je comment hamya khainai rokno bo ang haino hai ma koijao haino hai. Mane buino comment hamya ta khlaidi, jotono thwi hor gwnang, jotono jolimani tongo. Hinkhe nwngbo ang haino thwi hor gwnang, jolimani phainai comment hamya hamya rok khaikha hinkhe. Hinkhe abono sana muchungo please comment hamya rok ta khlaidi. Hinkhe mwnai Sanjana Debbarma ni update ano sokpaiyani bagwi ang nono ri maya, ano maaf khlaidi. Hinkhe tai kwtham sachinani hai da na. Hello guys, hinkhe ang tabuk hinkhe suti manjak, suti manwi akoi, suti manwi akoi ko, jigri migri khe suti manwi akoi, papi phai room o thangsi maliya, haino bathagwi ma tongkha. Hinkhe norok bo chaya sak nai tongdi, kosto wngsukha, kosto wngsukha watwi ni bagwi thang maliya do. Khe tabuk hinkhe haino sati bo kwrwi hinkhe ba, sati bai phano wngya, ekdom watwi kwbangma hinkhe norok bo nai tongdi chaya sakno. Hinkhe tabuk hinkhe haino achugwi se ma tong sinai, sofa rok khe achuk tong sinai. Hinkhe nai tongdi chaya sakno guys. Nogo thana hinwi. Andra bondra sisi jai. Nogo thana hinwi suti wngjak singkhe kwbangma watwi phaijak, kwbangma watwi phaijakni bagwi haino bui oro haino gomoti khe bathakma tongkha, bai khe office tola o khe yang jotono yang rogo bo office o aswk khachang khata khe phaimani suti wngkha hinwi mai bo kuisuk tini khe tangwi bo yango bo kwbangma watwi phaijak twi se tokhlai tongkha. Watwi kwbangma phaijakni bagwi thangsi maliya hinkhe oro bathagwi ma tongo tei yango bo jotono bui tongbaio hinkhe chini dol rok bo tongbaio jotono bathagwi akoi jotono tong tongbaio jotono bathagwi ma tongbaikha ekdom watwi kwbangma khe phaisukha nagra de komaio tei bwswk bango ale uanasukha tangwi thangnani tini watwi kwbangmani bagwi watwi bangmani bangsukha nagra de watwi bangmani watwi bangmani. Tini tai nogo sogwi liya, tai room bo sogwi liya, watwi kwbangni bagwi. Nungsukha tension, nungsukha guys, tam kaisa hwn tongmani tension nungsukha, omo khe ma tong sinai. Mas ma thang liya, hor bo thuk sukha, 11ta baji tongkha, horni 11ta baji tongkha. Camera rok bo clear wng liya, horni 11ta baji tongkha. Abo se watwi thang ya, tai ma thang liya bwla ang. Tai ma thang liya ang. Kono mote watwi kwbang rok kun thangmano kok da hino bwswk watwi bangsukha nahana ta watwi bangmani watwi bangsukha. Hwnkhe chwng bo kwbangmano bathagwi tongo ta hwnkhe nahana watwi bangmani omo kunu thangmano kok da hino. Yango bo haino bangmani hagra di. Twi mang singwi tongkhe tei thangmaliya bwle. Assam bo flop wngma hai khe oro bo wngwi tongkha. Thana jora rogo sino se kopal hamya, suti wng sino se ma thangya horni 11ta bajiwi tongo. Aswk khe birma nwngjak nahagra di, bwswk khe birma nwngjak, watwi kwbangma phaijak, kamna muchungo do, mokol mukti rok se yorwi tong su ani kamna muchungmani mai bo kuisukha hwnkhe, je 12ta o chama se hwnkhe 12 ghonta no nai tongo tabuk 11ta bajiwi tongkha, hwnkhe yang rok o nahagra di, kwbangma yang bo tongo, yang bo kwbangma tongo bui mane bathakjak ta, yang bo kwbangma tongo bui, hwnkhe soisak nai tongdi guys norok ani video no. Guys, nogo phai sokphaikha tabuk no wngma. 11:30 bajiwi thangkha. Maya kusuko mai suko watwi bang suko, watwi bang suko, watwi bang hino watwi bang suko. Watwi jemon khe bangkha. Sidano tak se phai sok phai siwo ang. Watwi manjak twi no phaikha ta ang bo. Nagra de watwi bangmani ang o sino watwi kwbangma phai tong do hwnkhe. Tak no phai sok phai jora hwnkhe tak mai se tang khe pekna ko. Maya kusuko, maya kusuko, maya kusuko. Ang mwtwi watwi bangna, banglak hinwi tongo ta, sati rok tlangjak liya ta, watwi man phaiglak hinwi tongo ta. O ma, o ma, o ma, tini hai mai okhoi man le kwrwi kha hwnkhe. Guys, mai chai paigwna kho hwnkhe norok chaya sakani video no nai tongdi. Hwnkhe watwi ni bagwi datin sok pai liya, watwi kwbangma Hyderabad o proloi se wng sinai. Aswk khe watwi phaikha Hyderabad o. Bwswk khe watwi bang sukha, watwi bang sukha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mai chaina rwgwna kho. Mwnai tam song kwlang kha, naigwna kho guys, hwnkhe norok nai tongdi chaya sa. Nai naigwna kho. Oh ho ho, phantok bwtwi si song kwlango mwnai. Mwnai phantok bwtwi o no toktwi rw kwlang thang kana. Hinkhe omo hinkhe ang tini dal song kwlangmani ko. Dal mui. Hinkhe tei kunu kwrwi na. Omo hinkhe tango swkang thaichuk paimani se paiya kho, bo chaya ta mwnai bo. Mai chai begano guys, hinkhe soya sak nai tongdi norok video. Hello, good morning. Ta bahai hai de thana nai tongo. Miya se watwi manjak paimani tini hinkhe sati tlang sinai. Watwi se phai tongjago kha tini bo ta se watwi thak liya hino yango mano sukha le tang khe thang. Sati to tongo, sati tong phano ta. Tamo khe thana nang khamo. Watwi mang, watwi mang se phai tong su yango bo tam proloi da. Proloi da wngna nai khe tam wngna nang kun sang chongwi maliya. Watwi se phai tong jao khe, watwi, watwi. Tamo se yango ba se watwi phai khe bo. Bes wngkha thang tong tabuk hwnkhe chaya sa nai tong ani video no. Tini hinkhe watwi do, jaga sati to phuru khe watwi phai ang tong jao kha do. Ami kisa kisa phaio ta, sida hum bwtwi rok yang ko. Tamo hinkhe duty ni bagwi jotono, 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 jotono khangko ri rok sulai maya, jotono pepa papa wngwi ma tong baio. Bhagwan no khulum thangna ko ani mwtai no. Ang daily no bono suri ma thango Ganesh no ta. Ganesh. Bui baksa nok swnamna swnam tongo. Nok swnamna swnam tongo. Mane twi kwlaino ta. Hinkhe malik. Malik khe ano miya khe norok camera tongmo la. Miya ang 11:30 rok baji khwna bwla. Gate sojak liya ta. Malik khe hinwi tongkha. Mini nwng ta me gate soya sa kachara khaisi bwkha swi rok phaiwi hinwi tongsa. Chini o jaga o khogwi maya. Mane malik check khaio ta daily no camera tong bwla chini to gate o. Hwnkhe miya 11:30 baji thangkha bwla ang to nokno sai de watwi manjagwi. Ekdom the naisuk maya o khoimani. Sojak liya ta hinkhe miya hinkhe. Hinkhe malik khe hin tong ta ano, mini to nwng ta miya gate soliya ta. Ang pogwi no sai rikha ta. Guys, hinkhe nai tongdi. Thangwi tongo. Duty o. Guys, hinkhe ang office o phai sok paikha tini. Wa, tini hinkhe sati twi phaima bagwi watwi manjak liya. Haiphano bokhorok kisa kisa sai tongo miya watwi manjakmani bagwi. Ta wa haino hai watwi phai tongma. Khe yango watwi phai sukha. Office o phai sok paikha ang haino hai hinkhe norok se ani video no naithok kha. Hinkhe watwi se phai tongjago kha guys, norok nang phunukgano watwi phaina bagwi. Tehen tehe, nokha som tongjago kha norok nang phunukgano. Nagra di nokha se som phaijago kha sarigo watwi phaina bagwi. Bwswk khe nokha sombwi tongkha tola o khe khum kaham kaham khe kaijak chini office ni ayang naro ta. Hinkhe office o to phai sok paijak ang. Hinkhe tini hinkhe to kebo phano mane oro sir song tini hinkhe oro phaiya kho ta phainai. Hinkhe tak phaiya kho borok, 4ta, 5ta dik rok phaio ta. Hinkhe ang saichung wngwi video kisa khainai mani. Hinkhe mo hinkhe baire ni views rok bwswk naithok naithok wngwi tongna. Hinkhe omo hinkhe Google company kwtal swnamwi tongo. Hinkhe yango jotono Amazon building rok, Bamsiram building rok tongo oro jotono. Hinkhe je o area tongnai hinkhe to saimano omo bo area. Hinkhe nok chaya sak nai tongdi ani o video no. Tabuk hinkhe tei kaisa pantry o phai sok paikha ang. Yang twi khe khaitok sugo video bo. Yang twi hinkhe norok sao phai no. Hinkhe norok nai tongdi video, papa o yang twi kaham wng sugo. Camera rok kaham wng ta yang twi hinkhe. Hinkhe norok baireni views rok phunukgano nai tongdi se waisa. Thok wngwi tong. Baireni views rok kaham wngwi. Watwi phaijakni bagwi. Mane phaiwi thangkha ta watwi. Phaimang phaimang tongo watwi saisi maliya. Mo hanjara bo to nokha da kupula wngkha. Hinkhe yango bo. Yango bo haino hai. Yango bo haino hai nagradi. Yango jemon company bang o mayo, o mayo building bo haino kwbangma building bo. Je kwbangma wngjak. Homa lengkha tini le samung tangmani bagwi. Guys, hinkhe tini ni ani video hwnkhe mwswkno wng sinai tang hinwi ang aswk bokhorok supuk phaimani aswk, ang video rok khaimaya time kwrwi office ni bagwi, office o bo samung tang bwla kam rok khaina nango hinkhe aboni bagwi ang kam kam video rok nokno phunukmaya wngwi tongo. Hinkhe next time ang nono kam kaham shopping mall rogo thangmani rok phunuknai ang thangmaya wngwi tongo guys. Hinkhe ani o video je nai tongnai rok please subscribe khaina ta pokdi tei like khaina ta pokdi share khaina ta pokdi. Tei kaisa ang bar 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 no request khlaio super chat, super thanks gift hinwi ta pokdi. Hinkhe jotono bye.